Wel, dyma ni yn y cynulliad. Dyma lle dwi'n gweithio rhan fwy ar wythnos a deud y gwir. Dwi'n gweithio o ddydd Llun i ddydd Iau yn tiwtora yr aelodau yn benna, ond hefyd dwi'n dysgu staff cynorthwyo yr aelodau hefyd. Wrth ddysgu'r aelodau, dwi'n dysgu nhw un wrth un, a wedyn mae'r staff mewn grwpiau bach. Weithiau mae'r aelodau angen rhywbeth i'w ddweud falle mewn digwyddiad neu ar y chlysur arbennig, felly dyn ni'n gweithio ar rhywbeth bach i weid, pytiau bach nawr ac yn y man. Mae'n codi ymwybyddiaeth o ddefnydd y Gymraeg yn y cynulliad gan y dysgwyr. Mae rhaid fi ddweud, mae'n bwysig bod y dysgwyr ddim ofn wneud camgymeriadau, bod nhw ddim ofn wneud gwallau iaith, dwi'n wneud nhw. Mae'n broses anodd, mae'n broses ac mae'n daith da ni eisiau wneud efo'n gilydd, ond i beidio bod ofn wneud camgymeriadau, y peth bwysig ydy bod nhw'n defnyddio'r iaith ac yn mentro ac yn trio pethau allan, achos mae dyfodol yr iaith yn ei dwylo nhw, a deud y gwir. Hoffwn i petai y Cymru iaith gyntaf yn fwy am ynygeddar efo ni y dysgwyr. She encourages us, she's trying to tell us not to be frightened of making mistakes, and that's the crucial aspect. When you're learning something new, you mustn't be frightened of making mistakes to gain your confidence, and that's what she encourages you to do. Maen nhw'n trio'n galed i ddysgu'r iaith, a nid peth hawdd i unrhyw un ydy dysgu'r Gymraeg. Mae'n broses reit anodd, ond mae'r daith yn un cyffroes, dwi'n meddwl, a dwi wrth fy modd yn gweld nhw'n wneud mor dda ac yn llwyddo. Ar hyn o bryd mae gynnon ni ystafell penodol ar gyfer y dysgu a chyfle i'r aelodau a'r staff i cael paned sgwrsio cornel Cymraeg. Diolch am ddod i agoriad cornel Cymraeg yn y Senedd. And I'm very pleased that we are now able to offer a better learning environment to all those who, like me, wish to improve their Welsh language skills. Now, this new classroom resource will help us realise our ambition of becoming a truly bilingual institution. And I would like to thank Siân and the Assembly officials who worked very hard to make this resource available. Cornel Cymraeg nawr ar agor. Mae wedi bod yn wych o beth i gael ystafell, canolfan, man, lle mae pobl yn gallu dod at ei gilydd, dysgu, mwynhau a chymdeithasu trwy gyfrwng yr iaith. Weithiau dwi'n gallu bod yn boblogaidd iawn os dwi'n helpu nhw, ond weithiau dwi'n gallu bod yn amhoblogaidd iawn. A weithiau pan maen nhw'n gweld fi yn y corridor a nhw ffordd arall. A mynd, o na, mae rhaid ni ymarfer y Gymraeg achos mae Siân yn digwydd mynd heibio. I can imagine she'll be standing in the door, coaxing us in for extra hours in our Welsh lessons as well. But we don't mind, she's a fantastic teacher, we're lucky to have her. She's fantastic, enthusiasm encapsulated, and what she's done for Assembly members has been amazing. There are so many members learning Welsh now and not afraid to use it. I think that's the main issue. When you're learning, you're very vulnerable, to making mistakes. But Siân is so enthusiastic. She comes to me every day, gives me a script and says, what are you going to say in Welsh today? And if I happen to not say it in Welsh, then I get smacked on the wrist sometimes.